Бында төрксә яҙған, был мәҙрәсәлә яҙған. Ана бая, ана ундараҡ, мына ошбу дәфтәр тигән, мына бая шул уҡ кешенең мына тағы подписын ҡуйған бит инде. Фамилияһы нисек? Мында фамилия Ғалимйән тигән, Ярмөхәмәт улы тигән. Ғалимйән Ярмөхәмәт улы. Мына мында ла Ярмөхәмәт, мына Ғалимйән Ярмөхәмәт уғлы тип мәғлүмдер тигән, белерегеҙ инде тигән. Мына мында теге төрки телендә яҙған. Ҡираәт дәресе, уҡыу дәресенән күсергән мына. Бая ана унда үтеп киттек мына. Мына мында тағы исемен яҙған бит инде, үтеп киттек. Нейҙе теге. Күҙ, күҙлек, күҙ илә тигән маймун тигән, күҙлектер инде ул, мына унда нителгән маймун. Был теге басня тиләр бит әле, мәҫәләләр була. Шуның кеүек нәмәләр ҙә яҙылған. Мына күҙлек, күҙе, көҙгө, көҙгө менән маймун тигән, маймун. Көҙгө менән маймун. Мына был да нисәнсе дәрес, мына исемдәрен дә яҙып ҡуйған бит инде бында. Ниндәй исемдәр? Шул уҡ кеше, Ғалимйән Ярмөхәмәт улы. Мына ҡайҙа һәр бер ерендә яҙып барған бит инде үҙен. Мына мында 14-нсе дәрес тигән, мәҫәлән. Эш мәҙрәсә. Эйе, мына мында, эйе. Эйе, мына шундай ниләр. Мына мында теге бер доғалар яҙған бит инде. Мына хөсни хат булдыр тигән бит инде. Но мында урынын яҙған да, мында уже яҙмаған. Мында уже ни киткән, мына математика тип әйтәйек, мында дәресләрен яҙған да киткән бит. Мына мында булар ни бул? Цифрлар. Һан, һан. Һандар да яҙған. Мында. Был мәҙрәсәлә уҡыған ваҡытта үҙе яҙып барған инде төрлө ниләрҙе. Ҡыҙыҡ. Ну, дәреслек кеүегерәк был, уның дәфтәре булып сыға инде, уның дәрес дәфтәре. Китап уҡығанда. Вазифа тәхририә тигән. Мына шул бит дәресләрен төрлөһөн, хатта бер генә дәрес түгел, төрлө дәресләр ҙә яҙған бит инде бер үк дәфтәргә. Был теге ҡайбер ниләрҙең, пәйғәмбәрләрҙең исемдәре лә бар шикелле мына мында. Һәм бит инде мына һорау яуап кеүек теге ниләр өйрәткәндәр, шуны яҙып алғандар. Мына беренсе әүәл, икенсе нимә тип, мәҫәлән. Әлхам, беренсе Әлхам сүрәсен уҡымаҡ тигән. Икенсе тигән. Эйе, шулай тип үҙ яҙып сыҡҡан мында. Тағы Әлхам сүрәсен уҡыған тигән мына мында. Ошолай бер ниләр. Ә мына мыныһын алғанда, ҡуйып та инде мында. Мына төрки телендә яҙылған. Китап ниндәй икән, хәҙер бәлки билдәле булыр. Был да бит инде. Нәним беҙгә Был төрки телендә яҙылған, уҡыла былар, уҡылып тора былар. Ошо Хикәйәт китаптар кеүегерәк нәбит. Әкиәтләр уҡый инде. Шундай, шундай, эйе, мына. Шундай нәмәләр уҡыла. Мына бында был кире яҡтан уҡ Яр Мөхәммәт. Был тиҫкәре яғынан уҡыла, мәҫәлән. Мына Яр Мөхәммәт. Эйе. Мына был яҡта яҙылырға тейеш. Мына был тиҫкәре яғынан уҡыйбыҙ тигән булайым. Мына был яғында мына был яҡ килеп сыға. Ошбу китап Муллаян Яр Мөхәммәт уғлының китабыдыр. О, Муллаян ҡартайым бая һөйләнем бит. Мына бында килә, килә лә. Был нимә тигән китап икән, исемен әле күрмәнем былай. Бәрі бәлки, һуңынан ҡарап, исеме бәлки килеп сығыр бер инде. Китаплар күп инде. Мына мына уны Ҡөрьән китабы бит инде, мына уны әйбәт. Мына мында шиғри әҫәрләр китте, мына битләп ҡайберҙәре. Был шиғри, был төрки телендә яҙылған, эйе. Был ни ҡай китаптан икән ул, бит ҡарап. Мына мына унда тағы бар ул шиғри. Мына былар Ҡөрьәннәр. Ҡөрьән килә, Ҡөрьән килә. Шиғри әҫәрләр ҙә бар инде бая, ана унда. Ниндәйҙер теге таныш ҡына ниләр күренеп ҡалды, битләр. Ана һуңынан ҡарап әле тағы исемен. Билдәләргә ныҡлап соҡоноп ҡарап. Мына мында ул китаптың исеме билдәле булыуы ихтимал тип әйтәйем. Мында яҙылған. Мына бит инде. Тауыҡмы? Ау, әллә. Асау. Дауа. Аулы тауыҡ. Ҡауын. Тауыш. Нимә был? Төрлө нәмә яҙып ҡуйған әллә? Бер нәмә яҙған ул. Шулай мында. Улмай яҙған был яҡ башында. Ә был үҙе баҫма китап мына. Баҫма тиһәм, мына был яғында баҫма. Һәр башын килтерәбеҙ ҙә башын әйтәбеҙ. Мында. Ҡулма яҙған, һуңынан ҡулма яҙған тип уҡырға була. Был да төрки телендә яҙылған бит ул. Değildir тигәндә değildir күктә тигән тигелдер күктә вә ерҙә түгелдер тигән değildir тигән мекандан тигән ман мазахидер сағында сағда а сағда со, со, соңында тигән уңда вә артта вә өҫтөндә вә алда değildir тигән джиһаттан назахидер тигән сүрәттән. Ә был нимә ул? Былмы? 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 Әғүҙе биллаһи минәш шайтанир ражим тип яҙып ҡуйғандар бына бында. Был үҙе төшөргән бит ул ҡул менән. Баш, саш, ҡаш, күҙ, керпек тигән. Бына был ҡул менән яҙып сыҡҡанда ағыҙ, тел тигән, теш, ирен тигән, ләп, ҡолаҡ.